Let's learn Czech. Today's topic, Kitchenware Basics. Talíř. A plate. Miska. A bowl. Šálek. A cup. Hrnek. A mug. Sklenice. A glass. Podšálek. A saucer. Vidlička. A fork. Lžíce. A spoon. Čajová lžička. A teaspoon. Polévková lžíce. A tablespoon. Nůž. A knife. Nůž na máslo. A butter knife. Hůlky. A pair of chopsticks. Ubrousek. A napkin. Prostírání. A placemat. Ubrus. A tablecloth. Hrnec. A pot. Pánev. A pan. Pánev na smažení. A frying pan. Rendlík. A saucepan. Poklice. A lid. Konvice. A kettle. Čajová konvice. A teapot. Džbán. A pitcher. Tác. A tray. Servírovací mísa. A serving bowl. Servírovací lžíce. A serving spoon. Prkénko. A cutting board. Škrabka. A peeler. Struhadlo. A grater. Metla. A whisk. Obracečka. A spatula. Náběračka. A ladle. Kleště. A pair of tongs. Odměrka.
A measuring cup. Odměrná lžíce. A measuring spoon. Cedník. A colander. Sítko. A strainer. Plech na pečení. A baking sheet. Zapékací mísa. A baking dish. Mísa na míchání. A mixing bowl. Váleček. A rolling pin. Kňapka. An oven mitt. Zástěra. An apron. Utěrka. A kitchen towel. Slánka. A salt shaker. Pepřenka. A pepper shaker. Doza. A jar. Otvírák na konzervy. A can opener. Otvírák na láhve. A bottle opener. Čajová lžička. Prkénko. Zástěra. Want these words to stick? Open FlashcardsLuna.com and practice this set, plus other themed flashcard sets, for free. The link is in the description.